Nyob zoo os ib tsoom niam tsev txhua tus nawb. Hnub ni yog poj niam hnub, nws yog ib hnub uas peb cov poj niam zoo zoo siab thiab cia cia siab tos tos hais tias peb yuav muaj txoj kev sib hlub. Tej zaum peb tus txheeb ze tus phooj ywg yuav muab ib yam khoom uas muaj nuj nqis ua txoj kev hlub, lossis yuav hais ib lo lus foom rau qhov kev hlub uas poj niam hnub. Cia siab tos hais tias tej zaum peb tus hlub yuav muab ib qho haum dab tsi los rau yus. Tej tug kuj tau raws li lub siab xav, muaj tej tug kuj tsis tau raws li lub siab xav. Tiam sis kuv xav kom peb to taub hnub uas poj niam hnub ntawd nws ho yog li cas tiag. Peb ib tsoom poj niam txhua tus, raws li kuv pom uas txoj kev poj niam hnub no ces cov zoo siab los yeej zoo zoo siab tsis txawj tag, cov nyuaj siab los nws nyuaj siab tsis txawj tag vim tsis tau raws li lub siab xav. Cov uas tau raws lub siab xav los zoo siab ib pliag ib vuag xwb nws twb dhau mus lawm, kuj tseem xav tau lwm yam ntxiv. Yog li ntawd, tej zaum cov uas txiv neej tau mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txawj kawm ntse, lawv kuj muaj txoj kev kawm to taub txog hais tias poj niam hnub yog ib hnub tseem ceeb heev, nws yuav tej yam khoom muaj nuj nqis los pub rau nws tus hlub, lossis pub rau nws tus poj niam, lossis pub rau nws niam nws txiv ua txoj kev zoo siab. Tiam sis muaj ib txhia nws yeej kawm tsis txog txoj kev uas yog poj niam hnub ntawd. Tej zaum twb yog poj niam hnub los nws yeej tsis paub hais tias yog poj niam hnub. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav kom peb paub tseeb qhov ntawd, poj niam hnub ntawd yog vim li cas tiag, chiv keeb lub hauv paus tuaj yog vim li cas es ho muaj poj niam hnub zoo li ntawd, ua cas ho tsis muaj txiv neej hnub yog? Yog li ntawd txiv neej kuj ntshaw txoj kev hlub thiab xav kom tau ib qho khoom plig li ntawd thiab, ces cov txiv neej uas muab tej khoom ntawd pub tej poj niam los nws kuj cia cia siab hais tias tsis yog pub poj niam xwb, pub txiv neej los yeej tau ib yam nkaus thiab. Hnub ntawd yog tej tug poj niam to taub, ces kuj yuav tej yam khoom muaj nqis los pub rau yus tus hlub lossis yus tus txiv, vim yog poj niam hnub lawm, yus muab los ua kev zoo siab rau yus tus hlub lossis rau yus tus txiv, lossis rau yus niam yus txiv los ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd, kuv saib pom hais tias poj niam hnub no muaj ib txhia kuj tu tu siab, tej uas tau tuav nws tus kheej pov tseg vim tsis tau raws lub siab xav los muaj. Yog li ntawd, qhov tseeb ntawm kev poj niam hnub kuv tus kheej loj hlob laus li no, kuv yeej tsis tau txais ib qho kev uas yog poj niam hnub. Tiam sis kuv muab los xav thiab muaj cov tub txawj tub ntse uas lawv tau tshawb fawb keeb kwm lub hauv paus uas poj niam hnub ntawd yog vim li cas tuaj. Yog li ntawd, thaum kuv tau hnov txog hais tias lub hauv paus uas poj niam hnub ntawd nws yog li no, muaj ob tug niam ntxhais, ces ua neej nyob pheej tsis tshua sib haum. Ces tus ntxhais thiab leej niam sib sib cav sib ceg, ib leeg yeej tsis fwm ib leeg li. Muaj ib hnub ces sib sib ceg tag, ua cas ib tsam no leej niam tuag lawm, tso ntiaj teb tseg lawm. Tus ntxhais mam li los xav txog hais tias ua li cas yus niam yug yus, tu yus loj hlob, khwv iab khwv daws, ua cas yus yuav tsis fwm yus niam, es yus yuav nrog yus niam sib cav sib ceg txog hnub uas yus tsis fwm yus niam es yus niam chim chim lub siab, tso plhuav lub ntiaj teb no tseg tsis xav ua neej nyob lawm. Ces tus ntxhais ntawd mam li los quaj, xav txog nws tej kev txhoj kev txhaum, nws mam li mus ua ntaub ua ntawv thov nom thov tswv, ua kev nco txog leej niam hnub uas leej niam txoj kev khwv kev tu, leej niam txoj kev hlub npaum li cas yus thiaj li loj hlob. Ces nws mam ua ntaub ua ntawv thov thoob plaws tej nom tswv qhia ua ib hnub tshwj xeeb rau nws leej niam, es teb chaws thiaj li hu ua tias poj niam hnub lossis yog leej niam hnub. Yog li ntawd, hais txog qhov kev poj niam hnub no ces tshab plaws txhua lub teb chaws yeej, sawv daws yeej paub txog poj niam hnub yuav luag txhua lawm, tej zaum yog txhua thiab no mas. 100 feem pua ntawd mas 90 feem pua yeej paub txog poj niam hnub lawm, tiam sis muaj 10 ntawd nws tsis tau paub txog poj niam hnub vim cov neeg ua noj ua haus nyob pem roob yeej tsis tau kawm txog txoj kev txawj kev ntse, yeej tsis tau paub txog poj niam hnub zoo li cas. Tej tub txawj tub ntse ib txhia kuj paub, tej zaum taug keeb kwm kuj paub qhov paus ntawd lawm, tiam sis muaj ib txhia nws kuj ntshe tsis paub txog, tsuas paub hais tias poj niam hnub yog ib hnub tseem ceeb rau poj niam ces yuav tsum ua kom tau raws li poj niam lub siab xav lossis muab tej khoom los pub xwb. Nws twb tsis paub txog hais tias lub hauv paus chiv keeb tuaj yog li cas tiag. Ob, kuv muab los xav, txawm kuv tsis tau ib yam khoom dab tsi uas leej twg yuav pub poj niam hnub los tuam, tsuas yog kuv ua tau ib tug poj niam zoo thiab muaj nuj nqis tsim txiaj rau kuv tus txiv tau ntsej muag, txawj txuag ncauj txuag lus, txawj ua ib tug niam tsev zoo, es tau ntau los sawv daws siv ntau, tau tsawg los sawv daws siv tsawg. Es nws yog ib qho zoo, qhov zoo tshaj plaws yog peb sawv daws muaj dag muaj zog nyob, muaj qab muaj tsuag los sawv daws sib hlub noj luag ntxhwb ntxhi ces nws yog ib qho zoo lawm. Nyiam tos kuv hais li ntawd los kuv khuv xim rau peb ib co poj niam na, tej uas ploj ncaim lub ntiaj teb no lawm vim kov tsis yeej tus kheej, tsis tau raws txoj kev ntshaw ces txawm tua tus kheej tuag. Peb cov uas tseem ua neej nyob, kuv xav kom peb tsis txhob ua li ntawd. Peb yuav tsum hlub peb tus kheej thiab peb kov yeej peb tus kheej peb thiaj li yuav ua tau ib tug niam tsev zoo. Yog peb kov tsis yeej peb tus kheej ces tsis tau raws peb lub siab xav ces peb txawm muab peb txoj sia txo mus pov tseg los muaj thiab. Nyob hauv Vajtswv txoj lus tej lus cawm neeg txoj sia hauv phau Vajluskub muaj 66 phau, tiam sis kuj yog txiv neej li sau xwb. Poj niam tsuas yog muaj txog ob tug peb tug nyuag li sau xwb. Kuv muab los xav, peb cov poj niam txoj kev ntshaw nws yeej loj dhau lawm. Yog li ntawd, qhov tshwj xeeb peb tseem yuav xyaum mus ntxiv. Txawm yog poj niam hnub peb tsis tau ib yam dab tsi los puam chawj, tsuas yog peb ua lub neej sib hlub txhua hnub, yog Valentine ib yam ces nws twb zoo lawm. Peb tsis txhob nyuaj siab qhov uas peb tsis tau raws li peb lub siab xav siab ntshaw, es yus pom luag tus txiv txawj hlub yus tus txiv txawj ces yus txawm ntxub lossis yus txawm chim thiab muab yus tus txiv tso pov tseg mus nrhiav tus uas txawj hlub txawj xav. Luag tus txawj hlub los yog luag li, yus tus tsis txawj hlub los yog yus li. Lawv tus txawj lawm ib yam, yus tus ho txawj lawm ib yam. Ib leeg yeej muaj ib txoj kev zoo, ib leeg yeej muaj ib txoj kev uas tsis zoo. Tus uas zoo nws yeej zoo dua, tiam sis tus uas coj qhov tsis zoo los yus muab los ua zoo saib nws yeej muaj nws tej yam uas zoo thiab. Yus tig los tshawb yus tus kheej los yus kuj ua tsis tau zoo. Peb nyias tig los kho nyias tus kheej kom peb muaj txoj kev sib hlub ua lub neej nyob luag ntxhwb ntxhi txhua hnub txhua lub sij hawm. Peb ua ib txij nkawm zoo, ua ib tug poj niam zoo rau lub zej lub zos xyaum, rau tej me tub me nyuam kawm, ces nws yog ib qho zoo tshaj plaws na. Hais li no xwb os, ua tsaug mam sib ntsib dua.